Libur. Kagak kerja, Bang, saya dipecat. Dipecat. Oh. Wah, lu nyolong duit lu gua rasa lu ya. Sembarangan amat, Bang, ngomong, Bang. Saya mah, Bang, dari kecil sampai sekarang kagak pernah diajarin sama orang tua nyolong duit, apalagi bandel, kagak boleh. Lah terus lu bisa dipecat ngapa emang gara-garanya? Kagak kekejar, Bang, targetnya, Bang. Target lu kejar. Lah lu kan cuma dagangin gas. Emang lu sniper pakai nguber-nguber target? Ya, Bang, namanya orang jualan mesti dapat bonus, Bang, kita. Oh begitulah. Kok bisa lu dipecat gara-garanya ngapa emang? Sebenarnya sih banyak, Bang, yang manggil, apalagi sih di komplek, Bang, jualan gasnya. Heeh. Keliling, bawa motor. Lah, itu enakan lagi namanya gas itu kan kebutuhan, pasti laku, 2 hari juga laku. Iya, emang sih laku, cuman kan banyak yang manggil, Bang. Lah itu udah bagus nggak perlu kagak jual. Lah iya, kalau saya kan jual mahal, Bang, jadi cowok, Bang. Heeh, terus? Lah dia manggil, Bang, Bang, gas, Bang. Lah saya gas terus tuh motor. Oh begitu ibu-ibu manggil tuh motor lu gas, Oh. bukan gas yang dijual. Bukan. Bergeledek emang lu. Emang apa sih, Bang?